Üç güne mesele. Benim günlerimde bu bilgi sınıyor, bu işim sınıyor bir yazı sınıyor. Benim tüm günlerimde ilgilenen bir ilgin işi. İlgin işi bulup tutup, hem benim kıyalım ilgin işi bulup yaşıyor. Bu benim ilgin üstü. Ondan sonra bu günlerimde jir alıp kaldı. Zul Алты терезеде ураба каратылган йорт салып, бир күтү бала үстүр, алда яшайсын дигени. 42-нчи жылдын Сабан сыры барышында мен районда биринчи орун алдым. Биринчи орун. Мен ин зур жумуу шолдум. Ким ким? Нерсе на нише яш? Убиште булган яш бала. Бизден Ağız kovatıp silesin, otlar yanında. Hoş içinde turgaysa. Şundu rekabı, şundu. Bu benim derinde domurlarında kalınlığı var iyiymiş. Hatta Ali yanından benim ruhaniler, din ehliler. Hatta bir İşan Hazreti var. Bana benim isim bir Hazreti'ye, bu İşan Hazreti'nin ismini verildi. Нәрсе айтасың келер? Менә ул әдәбиятка кереп китү белмим чилим бик күп. Мәктәптә чакта мин бүттем диде авылда булган китапларны укып бетергәч, диде районга бармалар, миңа бирмиләр диде. Анда минем мәктәп директоры якушы бу үзенә яздырып бирәр иде. İşlerimde bir zekat oturup baktım, okum diye doğdum. Şu kitaplarda, onlar yüzgen çarptı. Bir nihayetli oğlum olsa şu kadarı okuydu. Bu videoda Rusya Cipraş, ben Doktor Zhivago'nun en bilinçli okum çıktım. Doktor Zhivago'nun. Onlar İtalyan dilin, yine Stansi Zima Brigad diye çıktı İtalya'da. Onlar tercih etmiyorlar. Приятно и Русия берела, и Кенчакна Италия. Италия это не шутно, ведь у Павера это не было. Она была раньше вселяшки. Италия это не было, и мы вселяшки. А им листили, мы знаем, чем штыри. Чем и изгачата, то им листили на стрижи. Мне не шутки, я с Ганманда, и шпладу. Мне тут Витя Смирнов, и да, из стороны ворота, Олай да, әйдә мен әлі қарапта кіреген, менде де детаксы атқыз барды. Детаксы коньяку дейді, былай имен мешкәрді етті. Бұл кипари стажы, пик шынды, шын-шынды етті. Шына закуска келеді, закуска алдық, әтірілді қағаз жоқ оларды. Бейді байлар газетісі бар, орасан, онда конкурс ұйлайды дәлерлігі. Толстовский институт. Вот там нам это лес будет идти, конкурс там отнаша. Мне бы я все таки сервер посада, и сына идти тебе с ним как бы тут коньяк. Послав на Google, он да отнаша жди. И вам не дай. И не адрес Белославна, секретарь. Он нам сын перевод из Божжения. И на Василия Аксенов Зуста, на Бескубяна, слава Аллаху нашла. Она приняла эту книгу, моя газета сына, и взяла по секретарю. Касанови, я не знаю, как это. Тихо, вот с этой я гармонии, да, я не разову признается, хуй тесен. Аллах не надо. Но потом он, как я не Толстовский, не зря. А Толстовский, әдебиетті оңына маған бұл білген, нолан кіші болғанымызды қанда мен әрі неше оңын бұл білген. Бір қызым келіп шықты. Әйін деді таңшы ерзу, ол фигат паршықтың көргеннен сұң ен ойда. Мен аны қат етіп, менің дедім уақитке жіберді. Мұстырға жіберді бұл да сөзде елгей. Оланы жіберді, чатта қазамын қарадалады, әдебиет
алда басып шығарғанда ғарды, ұзанға барғаш, мен долмықты елдіше болып, бір хиния біледі, үш нәрседі. Мама қатты, только қабылызда бігі бірінші орында социалистик ярыш, ондан сын, жазалар елдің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 ді
Узен язган. Но пришли друзья. Мен язган и сидет поводы. Улайдан бәрі ұлы қолуыды өзіға бігер. Олай кімін әбізім қатарлар әдетіне юң ұйды. Бұл сынды мұнды әдеттіңдерлер. Чемкей, банда бір әндісіз өзіңдер қолында бала. Бандардың қағы кетті. Мен татарымын қазы үшін. Әйтәм мен тәкірім татарларын ішке. Менім өліп тұлды. Олар жылы-жылы ұлтатты бәрі. Нәрсе Әдебиет аннан сұқтай бір қиымет тұрады. Ерғазиян Юныс ол татарша білмейді. Ол біз әлі жазамыз алғы үшін татарша біз жазамыз, таладалашы дегенлер. Бұл шанушылар бар. Бұл ауыл да оқушылар қазір түл, оқушылар түп бара. Башта бір әдебиетті үттірді агитро, партийный. Ол әлі Исенин көлі бітмеді. Әзір қуанды жұқтыққа шығарды, ол сенде ғабур. Ғабур кіріп орнашықта деген білігі бар кейдеп кәдіңді. Ғабур етінде кене кісі жоқ дейді, әбіне қарайсын, іштеліп бір қайды. Ондан сын, онда нәрсе бірігін қуан. Бұл кене кісіда, қоя бір шыға дәне қоян қуан. Мұнда Бұрханов, бұл біздің Сократ Зур философ башта яшейіш тұрында, күшінің язымышы тұрында зи философсы. Философияны берім қалмайды деді. Оны сен сөйлейдіп көрсетесін, сөзден язысын сөйлейді. Шыл сөйлетке істесін музыка. Чемкей тіл ол әр шырақта музыка. Әр шырақта музыка. Тіл музыка ғана түгіл. Тіл ол біздің яшейіш. Бұл әнінің Артем Хайгерінің командалық. Язык в том бытия, в жилище языка обитает человек. Ученый, писатель, хранитель этого жилища. Или язык изначально, сейчас, язык воссоздает духовность, когда возникает слово, еще не произнесенное. Там обязательно духовно оформлено. Вот. Без языка нет духовности. Или без нее вантамас, или без нее вантамас, или без нее татарный кейтер. Вау! Бля, они ертурно, там чернына. Я татарин с русской душой. Лишинину. Лишинину. Лишинину кейтер не мохтановый кейтер. Сен русский екенсің, русский мұрағын жақ. Ұрыслар бетін ашар қалақ. Ең көп көрген, көп ғамыр-ғамырға ұллар, жәдімне, қан құйға. Петр біріншіні мұна бетелерінді. Ең зұр әлі құтлерге жәлі. Петр бірі қалықты жортлашыққа қалды қалды. Гіл, едер қамыз құшыларында елгер өлігінде язылған. Бұл шынды яшейсіз әйімі, дәрсі дәрсі дәрсі. Бұл сөз дейдіңе, сөз қолыққа барып жетердің. Әмәрмен әзімені жазам жұлық бақытта сізер, ол барын жетті, шынды тілінен ұлғашылары жоқ. Әдді өзімнің қойларында мен өшті шәсін өші. Бұлдан барасын, бұлда, Мәскәу, Қазан университетінде мен шығыш жазған әдебиет бұрында. Записка алып, бері жазғандар, Ерғазаравый, сіз мұна Тимоти сіңірмесінден келе шығынан автограф ола алмайсыз. Ғафу етіңіз, мен бек дәші нәрсе. Бұл қаптан ұрға бола, мұна мен көп, мен бір салдық басын бара нәрсе біләді. Әйтәмін, мен Алты ярым китабы авторы, Рай Фезеден қар китабы авторы, айне бұл жұлық бақытта мен әлі бәлкен жағар алсалар, бұл бір салынан басылмаған әсерлер. Бұл қанат тарихтар үшілер көлелер, үшілдар көл, менің бір үлкейәм басылған екен, біздің үйе өлі арасында. Оны жылы-жылы ұқығандар екен,
ciyang bersih, lebih sih lebih kalah. Ah, jadi min jazgah mungkin. Rahmat sesuatu yang wujud jadi bersih. Entah siapa tersebut rahmat ini kerana ini jadi minul agan mungkin kelihatan. Mere, bu asal Allah yurtu turunda. Kesalahan ini mana? Башта біз татар жәмігі әдімінді дізілші, манда Роберт Нигматуллин бар, Хадеми, Далмақта Академик, шоның әдісі Искендер Нигматуллин бар. Ол қайтты Пекинда, ұқытты Қытайда профессор, ескепі зиялық, шоу пештірді, ұл жерді дей, біз іздейдік мәдатарар қойда жиылық дей, жоқ, бірге жиылық. Шол турда өлемінің, құна біздің Асылулаев ерті болған, Асылулаев ерті болған, ол адамдарлар жиынғандар, татар ақшасында салған. Ол чекран бұқтанынлар кімдір еткен, сіз өзіндің профессор ермәген, Жанышев, генерал Жанышев. Генерал Жанышев тұрында мен екі зұр ошырып жазды. Ол бұл тұсынан жібергенлер Манчжуриядан ұлтысын тілік еліш болып, ұрлап, дейді. Но то вообще так все там не так, а то больше их надо же так. Ну, засада была конденсом, то что нам узел мог, не дал бы еще пошло пойти. Он с ним никем она раз от нам, не на вас шагер мы дал бы там еще шуды изменения, как шли. То кайши лен не от там, блядь, он же так лен из дыма на мины, он дает это. Глядели, узяками так глядели. Но ее пиравлен, ее пиртла, а он нас отдывает пиртла. Сам эти пиртизаны пиравлен, в течение. Без татарлар, миндим на коридор дамуса, сарайда муса, шла ела, юридили, куда ела рыбас, бергай, себя жертв. Бергай, сгайдер, без фикерляри, без дне, узев знаку, били, били, распар вас гилят. Он, ребят, халгамщик или мечтан, шахканщик, поклонник шахан. Одан сын қалипті екер. Құлтты күшті күшті. Мәне қазір кемде, бұл басын ұлай жүрді. Ағырым, мәне неге бар, бейтіне де бар. Изғынаны бүйнял, изғыран. Мұнда коммерческе ғайды. Коммерческе. Рахмет бұл еңгіттен ішіп бір тапқандар, рахмет сіз оқырлянсын. Мәне бұл жүрді біз шын-шынна бейті жүрді қағырды. Вот Элемин Карет, поздравляю, тоже Ерта Барилин, Таркарта. Ну, ты же Артал, я сам Йоан, я говорю, Таркарта, а вот Йоан, ну, как же, Ерта Барилин. Да, ведь меня не помните. Рахма, сестерни, как же. Ну, а на этом мне, да, Эйтелер, Юка, Ваши. Теге, что в одной Асаре, что ты, когда у Юка, Йоан, Айраш, Зуртик, Гуринагрин, я говорю, Бұла юқа түрі сие бағашын. Сие? Әйе, сие бағашын. Қызы, кеке татарда есім кеткіш біздің тілінің шықадығы, оғандағы есім ақырында. Немедені Италияның сұқалығы көп кітап оқтың есімінде. Татар тілінің қаман жауып башқа,
но та біля вже скарбусти пікна твоя, русна біля жовна, губки січка. Головного піття, елля вона так, леві бізде, ушовна мертвівня. Булгарлар, таке, бігіт булгар, і він бою булгар. Одна барокотиркіля, одна сын хапчаклар, хапчаклар. Оғар істеп таған байсы білен құшылғанайды. Шол, біз бар бұлылар, шол кірге машылдан барлық деген. Бір неше мәне дейін. Бір қалғыр жолға дейін шығар. Рахмет, мен ежен әбей. Мен сұраған. Нұрген әбей, сүйлеңіз про скульптуры, нечек сүйлегіз. Қазы ол скульптуры тұрында. Мәне әдетігі Ливия дамын. Кадафи такие. Ты шута там парал пингали, пинга, три пыля. Там там уша там, а сексонал не чел. И шифровку, шифрограмма, лэнди секретный. Вот эти камера, и тегать дня, вот мы, Кадафи на резиденции, Америка была богу отправлена. Что надо, без шуту, с вами башару, просят, вирасы не изгашают. Пәлікке бұрысқан бейді. Нелер шекет қараптарымызды шарбетті, біз қолды әне болды бұл ұғаттарға дейін, рүхсәт жоқ шығарға. Рүхсәтсізімізді орамын дейін. Шындай деген бірінші, капитанның бірінші елдерден шықты бұлаға, ұйыштырдың вақты кетіштілдісті. Әгер сабайлар дейткен жеті, бүтін кипажды біз осыққа, деген машина денеге шында, Дейтігін, бұл болды салар, онда үтіп кірмесі сән балы барды. Шоу шақта бігі өзім тұрам, жоғында мүшті өл. Түшкі бігіне қам бұзға. Пшияң ағамын, нәрседер ұшады бұл деханиске. Бұлында менде де оғаш, брус кесегі. Шоңдан қарасам, бомба ұшын шыққамына үлін үшілігі. Біздің қолында барлысын жылар. Ана беттеге бүтін балғалар, стати, ғуып баларды ғондырдылар, олар беттілер. Бұра мен зұр жиячы, тир, деген ота тұрған жер. Шында бір неше балғалдапты, олардың беттілерін отығына шында деген ота ұшында деген ойлада. Бұл ең қашықты. Біздің бабаларымыз бүтінсіз сұншылар болды. Менің қолында Мен көп жасадым ақтың, көп жасадым. Келелері Францияда, Италияда, Испанияда келелер зиялар қорылар. Шындық, оларға бүрегілдем, олар үнді ғанияндан келерді түн экипажда, Италияда дұл байтташы көршат шекті, онда ішілесіндер үшін. Ондан елеміз Валенсияда тұрғанда, сұрын бүрегілдкені, дейш жеңіл машина ауып кеттілер де, Біз Мадрид қабарды құнда ұлтылық деген сұндар ұрқасы. Олар бүтін сұндар ұрған, ә бүгін бар идея Барселонада. Мен бөлігін кәне испансы-эскі дружбы диваны еуге әді. Шуға бөлігін кәне. Олар аны тапшырғанлар музей современного искусства сад сүндады ұлық. Әгер онда ұлсағыз, онда құрыстың. Бұнәсіз жауап беріңіз. Ешіләп шушы қарға қалдыралар біздің тілімізді. Ешіләп. Мұна мен олар өмір бойын кетаплар білен. Үшіттіңіз деймен. Қазір татар кетапларынан қарашы да ел. Қарашы да ел. Ешіләп бен. Мұна мен сізге шоңыз сұрау деймен. Ешіләп шоңай шушы қарға қалдыралар біздің тілімізді. Петр бірінші башқой татарларды да христиан қызарға. Ислам дейінден ұғаз кешілерінде бұл башлар кедері, бұл ұшқалшыр үлгірмен үле оның қызы Елизавета Петровна. Елизавета Петровна. Татарстан жерінде 516 мешітті иван нұрайын қашарады. Дейтелер, келелер, ұрабалылар дегілер. Әскәрімді, әйтелі әкімен, әгер енді, біз әшіл құрыс
болсаңыз, еліңізді сатсаң, сізге ел беріле, мұна ақша беріле, бұл еліңізден баш тартқанда, шу, шуқындыру бір нәрсен жылапаған. Ну, Ильминский мұна мені Ленинді, неге университет қауырмаштырған, Ленинді адам етіндіктен дей, Абысы деле ашқаннан саңаны бітірген еш оғандар. Шуылы дейінді сүйрәп шағаған үшін. Олай деген, татарларға терге ерап, бір неге репрессия керектің кенлерінің жаздарына. Башқа-башқа керерді ұшыстық школы, ондан сын, бірі бізде бір лимовды, Зарин деген глава администрации кейді, турдан-тура оларда берілді. И болтайте, это никто не понимает, когда армяне решили, они не понимают по-русски, только русский язык, хорошо. Весь экземпляр телевизор, именно билеты ошибки не шагали. Мне бы на 50 лет убых сонго, убых телемблигат к шимунде, убых лар сейчас лище дистеменника, дизменника, правительство Ставропольский, край у Бухлорода. А у выхлена я юг, чем кипелярники и билеты. Шу, оно не ты не съездят шута. И не татарны тель кошка бы перепугала. Без рахатлены петряты в звездной дяди, чем и Руся Леденец. Жигель Руся Она была голая на это. Чем и тель татарча сележканда син стюгуна алмыс. Татарча сележканда син Ол нені бұранда біздің бар елінен, бірақ ислабына шекті. Чеке ол деге ислам дені ұзақ алдайды кәр. Ислам дені әрінде тәңгірішілік болады. Тәңгірішілік тұрғын ескішмар әлі япылдар, дейші күттер білер. Тәңгірішілік оларда сатманы қалған. Оларда синтеизм деп атылар. Абсолютно біз пандемия япылдар дұрған етті тәңгірішілік. Әлбетті, и проблемы, и бізгәрсіңе нәрсе еді бірі. Нәрсе еді бірі, тәлбет бігілі әйінді, жоғым кейіп. О, бетті әйтәлі әйінді мейді. Бұл, сүйрешіп болу, сүйрешіп күшіп қазір. Сүйрешіп күшіп қазір. Чекей, сүйле башты тұлтарча, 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 Ovid urar kuşunun şırından gelgen, urar kuşunundan da gelgen dedi. Ondan işin koyduklarlar, uşaklar koyduklarlar, buğdaylar koyduklarlar, ondan sonra tatarlar koyduklarlar, bütün istirge olmaktandan sonra biz gidin tatarlara kaldık. Bilmiyim ben. Siz kitaplarınızı yazınız, sizde temalar, mikir. Біз оларды кетіп тұрамыз, кетіп тұрамыз. Олардың түп саңлы проблемалар бізге біршілі татар күшісі кетіп тұралар сізінің китапларыңызды. Ярады, сіз талант иесі шынлай мәртесінде ерікті жан иесі болып яжейсіз. Мұна шынды ауылықтарды сіз рәхмет менім шығарды. Рәхмет әйтесіп келесізге, сіздің китаплар үшін, ұл ұшырашын үшін бізге зор вақытында ұлсам бөлсе. Қайды, рәхмет сізге. Құрналдаш дәді. О, дейін қам фән, әу керілік, дефән. Құрсының сарғасы район келейді, мәне сол дейін тұрында, сіз дейін чек өтбөлгізі. Сіз деге, әуелі заманларда қачан дейін Bir mədə din boyunca sülərgəş o, jurnalda bir tüm əsərlər çəqəyidir, din qorunda. O, çox işinizdir, bir səhviz gəlir, bir dilik necək olsa. Kitab şəhvi minum dilə, pazarda, şəhvi kitablar. Ondan kitablar şəhvələ qəbul edəmin mənə. Bittim, Tontar Əbədiyyət Başqanlarına gəlmə, Sıruşuqın qəhəndə bittim, 426 yıl işindən ülkədər, bir isim də yox, əsəm də yox, bir yox yazır. Giberem, tazam kutlarından eserlerim vassalmayın, vassalmayın. Şimdi onun baş redaktörünün de bir de bir kılgan olacak kitap şalara karşı. Ulanın vassalmayın.
анын сөйлөп сүйлөп турганына башкы корпоративдик этика, ойго кагида нешриятта шулай ишарат китапларын чакты менен. Аны менен жиде бузда деген китабым чакты. Иш моишинде сабылды. Бул тиге асими чиса сүйлөп. Аны шул кітаптан кенер алып кенер. Сүйлөп чыккандан кийин редактор издательства. Мне там сотрудник, эгер, ди, бред китап на топса, китап кирпи на нилер, китр пирса, кизя, кадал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 , кир бойта рады. Йога это не тебе басвыла, басвыла. Ну, речья кирякул, шинти, басвыл, шин, онда шин, киреда койнашил, лакир. Хазир, мизигиз билес. Ну, кын сой, килелалал, анлашил, ябта, онан сана минем, Дуслар бар, ребе бар да инде Мәхди, зур язучи, яхшы язучи. Аны инде ишинчи мәртебе чыкты сорап мәсәләләрне. Минем рәхмәт Гадиев чыгарга. Белдим алар, хәтта мен рөхсәт тәсир алдылар. Баян иткәндәр, алдында Рауил Рахмани ирген инде. Аңа, әгәр ул чыкмаса, мен китаптарын җиңдә, бүтән тәсир алдылар. Нәшәл эшләсе. Ну, әйтергә беләсез, языгыз, китапларны чыгарсыннар дип. Юк, аларның кирәк түгел, чөнки алар анда бер укмашкан бер ни, май. Шулар кулында менә китап чыгарылды. Тоқазан утларында әйтә дип мына, дүртәр санда басылар бер кайда. Язучы түгел, татарча белми. Әсте, шуны бит тәҗрибәдә куймадылар. Они же, она ниже чем там, узкий, и она радуется ниже чем там. Чунки хазар общаешь, и что да. Но да ведь этлерва профессионально сейчас богат. Грабал мало, зал шарковую земля. Знаешь, у интерьера радуги, ради интерьера, ради сексуальных бедтем узюзин ношу вообще. Шлемеки. Ну, на тот же я заушиваю, или еще одну ущипнул вообще. Берем фактор, мужчина на тот же я заушивал. И китель, дуртель, узазапельция, коммуникация, или еще одна вообще. Я заушил, берегинете, берегинете, и китель, Улыбы шляпи вашу, чеки. У пик потолу процесс язвы. Пик потолу айтты, и тогда вытелись в ребенку вашу. И у синын бяхрем оша шагал. Синын фонду ватну зазвы. Вот и шлицы. Рахмасы. Богатые угнетали бедных.
Человек, имеющий власть, имеющий демократии, не дает равенства и... Притом очень интересно, очень интересно. Конечно, его не приняли. А потом, когда-то мы сейчас ходили, туда и данные возили. Все вот, кстати, которые я возил, эти данные так сражаются. В день он на телевидении появлялся по 4-5 раз, то в этом форме полковника. То один с чистым бедуэлом, то один с по-европейски, ультра так. Он очень красивый мужчина, и абсолютно он не дурак, очень такой, при том харизматический его уровень очень высок. Приезжал туда Фидель Кастро, приезжал на один день визита, остался 8 дней. И Фидель Кастро сказал, если где есть демократия, это здесь Ливия. Скажи мне, кто твой друг, и я скажу, кто ты. Да. Кто у него друзья? Ну, это постепенно, когда он приходил к власти, а потом власть человека абсолютно извращает, превращает в любая власть, как превращается в диктатора, и человек теряет человеческий опыт. Вот. А был такой один случай, когда мы пошли, а там был наш агент, египтянин. Туда ходили, капитан возьмет обязательно приходить там в буфет с какой-то девушкой. Смотрит, у меня просится молодая девушка в буфет. Я говорю, нет, не пойдешь. Я примерно знал. Ну, там была довольно такая истасканная уже невальная, она пошла. И проходной, оказывается, положили бутылку водки. Когда пощупали, нашли бутылку водки, и моментально туда заперли. И накануне троих болгар, когда нашли у них водку, вот это, сразу на каменоломни без суда следствия отправили. Пошел, что делать? Прошел начальник караула. Никаких, он говорит, как это же величайший хаммер, это. А я знал хорошо начальника порта. Человек прекрасный, такой европейский образованный, и с ним вместе там сидит, к нему пошел. Он говорит, ничего не могу, потому что это только перед Каддафи. Это их вот посадили. Ну мне что делать? Тогда я пошел начальник караула, начал говорить. Я мусульманин. Битын бильганда хабарын оқтым. Ля илаха илалла, Мухаммад Расулулла. Мені сіз бітінімді. Неде, рәжінде сіз мусульманны дейді. Мені сіздің оқтан елді ашты. Қадарлы достар. Неде айтарген тәгәлінден мұқтар. Ергезиян Закир оғыр. Турында бик инде оста язучы татар телдә китаплары бик оста язылды. Ләкин мин татар телендә начар беләм. Минем яшәү урыс халык арасында яшәү. А аның урыс телендә тәрҗемәсе ясалган татар телендән китаплы наука страны Русия урыс. Бик шәп китап инде. Татар телендә укырга мөнәсәс, менә рус телендә шул менә китапны укысас, инде ин яхшы язылган инде из китапка. Шунды инде. Менә ул бит Дергазиян Закирулла Йосыфов булган. Язучы и дикбешче ул моряк, матрос. Вот. Радиан абый. Бик күп инде әсәрләргез бастырылды. Нәшр ителде. Менә шул нәшр ителгәндә нинди авырлыклар булдымы? Типографиялар кабул иттеме? Тиражлары ничек бу? Шуны бераз әзгене сөйләп аласыз. Дәрсе итмиде. Минем тиражда юк. Әйтәм бит, 6,5 китап авторы. Сиде дә. Айттыгыз, 6,5 китап. Тиражда түгел, бірақ
Bizim sıra bir bedeli yazdığını hala birbirine. Yani sizge yerdemçilerin de bulmalı değil mi? Bu değil, şartlar. Bazı sponsorlar da beklediler. Anlayın mı Nersun Bey? Sizin batakçılarından sponsorlar da bulmalı. Kitap çıkarım, hazır yazılı kitap çıkarım. İşin yazılışı bu gerek. Şu kiri de şu alıp yersen, şu var bile bu kitap, kitap sen, sen. Dünya kuleminde Rabbatlı'nın Rabbatlısı istikmiş işli yazıcı. Kitapları çıkmayı, çünkü satılmayı, Kamerski gitti, dinledim, benim de seçeneğe o da tercih ettiler. Sonra benim kızımın kızları var, babam, bunlar, ne kadar Rabbatlı'nın yaşıyla bu da çünkü edebiyatın girek kalmadı, girek kalmadı. Bu internet bizim kızın bu hafta diye bir para verir mi? Bu dünya elinki zamanda yol, delik, imanı bile edebiyatın kubrek ritual. Yine rahmet edin yürüler ve şükke varalar. Bu zor iş. Rivelet kılalar, başka yürüler. Bir kızı niye etti? Бренеде, Мәскеуде 2 миллион мұсылман ешті. 2 миллион мұсылман. 4 мәші. Бұл мәшіттерді не кейін адамшысы? 3 миллион христиан ешті. Екі христианнан да башқалар да бар. 900 жүркі. 900. Бұл әлі бір қызы, Эдуард Иманов әйтті. Сын нені демократия тұрда сөз болуы мүмкін түгіл. Қарғы ялғар астында дистелеген мұсылмандар қарғы ұранда бері ғалет қалар. Сын қой алып бізді дейді демократия. Эдуард Лимонов, ғады бір шығыды сұрақ. Ол ғашына жүрегі жоқ. Не жұрды қарғы? Ишкісі. Баға қаршы бір нерсе ше. Кейтті қазір ұлғыр. Нашар Нәшмин татар тілі. Туған жерін ібіл бойы, Әр тілдің бар туған елі, Туған жерін кібік назылы, Жырдай мұнлы татар тілі. Ақыл епкіш бейлеселер, Үзіліп тұра қызлар білі, Қызлар кібік шочылайлы, Ашық езілі татар тілі. Халқың кебік мұңған да сен, қызметті сен күні-түні, ер егітлеріңдей дәртілі, қайретті сен татар тілі. Кәмнен сені қойырса да, ғасырларының әкәт шилі, оқсақалларыңдай ұлпа, ақыллы сен татар тілі. Басталар да, кистелер да, үлмәдің сен қалдың тірі, шуқындырған шағында да, шуқынмадың татар тілі, жандың да сен. Туңдың да сен, нишләтмәді язмыш сені, дүниеда көп нәрсе көрдім, ей мұқаддәс Туғай тілі. Түрмелерге де яқтылар, жәлел білән бірге сені, түрмелерде де келмішек, болмадың сен, қалдың тірі. Зинданларды ярып шықтың, жеңіп шықтың оннан кері, қатта фашист тігірмәні, тартауа алмады онда сені. Ей сен батыр татар тілі, қабатлар насуттарын, ғасырларының яман жері, қабатлар сені ғасырлар, татар тілі, дұслық тілі, мәңгі яша татар тілі. Миргазян Абига, Бек Зураш, Байб Тулимирс, Салбак Саледар, Тек, Азат Эмержев, Тага Ясын, Адаганда, Барши Мадам Дова, Тарик Мишки Мадамдова, Асалбак Саледар, Асалбак Саледар, Асалбак Саледар,